Salutamu, mastru Agostinu! Comu siti? Oh, donna Petra, bonasira! Prigu, mi vinissi ccà, s'assittassi. Grazi, grazi, mastru Agostinu. Ora mi sapiti, comu va, comu va, chi si dici? Chi friscu ca c'è ccà! Ah, sì, sì, sì. Mia, si mori ro cauru! Ah, ccà stu curtigghiu trasi un vinticellu accussì frescu e gentili ca si prima ca finisci a stati nun mi pigghiu na pulmunia ci diri grazie San Giovanni. Dunque, zà Petra, mi senti cosa? Mastru Agostinu, senza fari tanti chiacchiari. Ma dai. V'haia purtatu un bellu partitu. Partitu socialista o repubblicanu? Ca ora? Partitu di matrimoniu. Di matrimoniu? Voglio dire, lassati moriri a me mugghieri e poi ne parramu. Ih, stu vecchiu smurfiusu! Pi vui vi purtavu u partitu do matrimoniu! E pi cui allura? Pi vostra figghia Serafina! E cui è stu pazzu? Pazzu! Iè un giuvini d'oru! Iè vui u canusciti? Ah sì, cui? Oraziu Lampiunaru! Oraziu Lampiunaru? Ora fu ccà? Sissignuri, mi l'ha dittu. E picchì non si prisintau iddu stissu? Ca picchì si vergogna. Si vergogna? Chi sapiti chi è delicatu? Delicatu? Na palumma! Na palumma. Mi pari a mia ca non putissivu truvari nenti. Insumma. Si varagna 2 liri e menzu o jonnu comu lampiunaru. Ah. E poi di jonnu travagghia comu un tagghiaturi di petra janca e si vusca n'autri 2 liri e menza. Pi non parrari appoi, mastru Austinu, di quant'è onesto, rispittusu. E chissu u sacciu. Affezionato. Affezionato. Beddu giuvini, beddu, beddu. Beddu. Mi piaci, appoi chiù, sapiti chi v'haiu a diri? Oh, ci staiu ragiunannu supra sta cosa. Oh, e infatti, bonu, sugnu d'accordu. Accunsintiti? Sì, sì, sugnu d'accordu, accunsentu. Ma na cosa, ma ccà i giovani chi fa, u sapi ca me figghia doti non havi? Ah, mastru Austinu, u sapi u giovani ca non havi. No, no, ma no, ma a chiddu non ci nni 'mporta da doti. Sicuru, veru? Non havi zero, propriu non havi nenti. Si vi dicu ca non ci nni 'mporta, non ci nni 'mporta. Basta. Oh. E fatta, sapete, ci dici ca si pò prisintari e trasi in casa. Vi veni megghiu quannu senti a patri. No, no, quali patri? Non mi sta diri. No, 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 no. Ma vostra mugghieri? Comu dici il proverbio antico, dissiru: un puntinu nta la tasta unni maggiuri c'è, minuri cessa. Io cu sugnu? Cu sugnu? Mastru Austinu Miciaci. Oh, mastru Austinu Miciaci è il capo della famiglia Miciaci, perciò haiu parlatu io e haiu parlatu pi tutti, basta, non c'è autru chi diri. Accunsentu, facitilu veniri ccà, ci dici ca si spiccia. Ah. Allura, mastru Austinu, m'autorizzati a purtarici a bona nova o picciottu? Sì, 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 sicuru, sicuru, c'è diri propriu ca si spiccia, è na cosa lesta. E allura, mastru Austinu, mi nni vaiu, ca chiddu già, criatura, a st'ura mi sta aspittannu. Ah, sì? Cu l'anima appisa. Sì, sì, sapete. Va bene, sapete, vi saluto. Buonasera, mastru Austinu, buonasera. Buonasera. Ah, sapete, venite qua. Io più bello. Visto chi c'è accussì entusiasticu, guarda, che picchiatu di questa cosa, ci diciti si si porta macari a me mugghieri? Si nfarinisci chista ca rialu bellu maru riscattu di peddi di crapettu. Ah? U viditi, mastru Austinu? Ddocu sbagghiastu! E iu chi sugnu, fimmina di fari cosi a vindeddu? No, no, chi c'è? Se non v'affinniti. Dicitimi chissà, sempri ca rifriscati l'anima no purgatoriu. Sempri scialaturi, mastru Austinu. Viremu, viremu chi pozzu fari. Avanti, mi ne vaiu. Buonasera. Ah, mastru Austinu! Viditi ca iu haiu a munta iauta e portu 37 scarpi. Buonasera, zia. Buonasera. Ma chi vergogna! Si nni vannu tutti. manera, egli sempre vo spusa, e fimmini, fimmini su tutti fimmini, su tutti abili di qualità, fimmini, fimmini su tutti abili, su tutti abili di qualità, di qualità, di qualità. Ma sono stili, sono stili. Perché non ci passo? Non ho capito. M'ha scusari, don Ciccinu. Appi una notizia accussì bella che mi sono emozionato e attaccai a cantare solo, ma come una cucina. Voi avete ragione, pastor Austinu, iu vi priai pirchì staiu sturiannu, capiti? Iu staiu sturiannu pâ laurea e sintennu vi cantari perdu a testa. Lei perde la testa per questa signora Laura? No, si capisci, pastor Austinu. A laurea è un pezzu di carta. E lei perde la testa per pezzi di carta. Siti capaci? Ma chi capistu, pastor Austinu, io sto studiando per l'esame di laurea. Un pezzu di carta è la laurea, avete capito? Ah, no. Lei non si scanta, poi tasi ca iu non cantu cchiù, stassi tranquillu. Sicuro? Tranquillo. Grazie, mastru. Sa, no, vabbè, non si preoccupa, mastru Austinu, vi ringrazio tanto. Buonasera, buonasera, buonasera. Buonasera. Quannu vuliti mangiari, c'è vostra figghia ca vi servi. Ma ci è sta? No sacciu, si non m'arritiru non stari cu pinseri. Comu non vi ritirati? Chi veni a diri accussì? Veni a diri ca iu cu stu stravaganti, infamuni, omu di galera di to patri, non ci pozzu cummattiri cchiui, e perciò pi com'ora mi nni vaiu unni me frati u scupattaru. Guarda che aveva detto che mio fratello è prefetto. U vuliti megghiu, macci? No, no, non stai, guarda. Ma stai. Papà, davanti, vengo da ieri, saponate dei calcagni, guarda, se deve andare qui. Ragioni. Marciamo. Ragioni, ragioni. Ricu iu, ma non mi puteva rumpiri u coddu u jornu ca ncuntrai a tia. Ca a mia mi mancavanu matrimoni e pretendenti. Ca veni a diri c'era quel conti ca mi puttava i rosi anfinu ro pisolu ra casa. Ca iu a st'ura si mi pigghiava a chiddu, facevu la contadina. E quindi, quannu ieva a puttari i fasci di cococciu o mircatu, ca c'era quel venditore di cappelli, chiddu, ca si m'avissi maritatu a chiddu iu a st'ura, eru la prima tappinara di Catania! E non era megghiu ca ti tieni un pochino, e rinfriscava io, e si facevi riscaldare, ca tempu 15 giorni viniti tutti e dui, ca ti ne vai cu to figghia e cu to ierru. Chi dicisti? Sì, sì. Quali è? Nostra figlia è compromessa. Promessa con. Chi si, pazzu? Eh, non ci ne pazzu to patri, senti. Veni ccà, parra cu mia, lassa stari a picciridda. E cu cui è compromisa mia figlia? L'haiu fattu compromisa io. E cu cui, ma? Un bravo giovine, affettuoso, travagghiaturi, onesto, bello giovane. No, mamma, no vogghiu. Muta statti, muta statti ca t'abbissai. Chissa è l'ancia, è a valancia, sì, a valancia è importanti, muta statti. È a valancia, no? È a valancia. Sì, muta, muta. Non è a lancia? No. E se non è lancia è spada. E se è spada, e se è spada è cavaleri. Matri, matri, me figghia diventa mugghieri di cavaleri e fa la cavaleressa. E io che sono la faccia della cavaleressa, che faccio? Io faccio a cavaddu, mamma! Ma chi fai? L'hai fattu compromisa cu Orazio Scavunettu di stu fuciddu o lampiunariu? Cu? Cu è questo? Prima a parrari cu mia stu cristianu. Ha parlato con me che sono il babbo. E io sugnu la babba. E io sugnu il babbo. E io sugnu la babba. E io sugnu il babbo. Ci avete arrivatu di babba! Comu si si trattassi di una povera stuppa. Mi pigghiau u lampionariu! U lampionariu? Chi vulevi? Segretariu comunali, presidenti dâ corti? M'haiu dittu lu jornu ca ti mannai a scola ca ti ligghiani a testa di cianciafruscu. Sa me figghia stu spartitu non ci piaci. Ci canta a zaliari. Non c'è obbligu ca si l'ha pigghiari. Ormai ci hai dato la mia parola e la mia parola è parola di re. Basta! No, non vi dicu, ma così m'ammazzu. Pigghiatavi tuttu ca non fari na litania ca v'haiu a cuntari.